Psikanaliz bir kadının öksürüğüyle başladı desem inanır mısın? 1880'lerde Anna adında genç bir kadın aniden konuşma yetisini kaybetti. Felç geçirmiyor ama beden sanki duyguların ağırlığını taşıyamıyordu. Doktoru Joseph hipnozla bastırdığı anılarını konuşturdu. Her anlattığında semptomlar hafifliyordu. Adeta sözcüklerle iyileşiyordu. Freud bu olayı duyduğunda büyülendi. Demek ki bastırılan konuşur. Yeter ki bir kulak verilsin. Ve o günden sonra ruhu dinlemek bilimin işi oldu.